Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Аполитика, аекономика, агәабзиара, аспорт, аналитика, аиҿцәажәарақәа, акультуратә жәабжьқәа уҳәа. Ҳҭыжьымҭаҿ ҳарзааҭгылоит бжьымшы рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи аинтерес шәзаҵоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз егьырҭ атемақәеи. Абасала, уахатәи ҳапрограммаҿы: амчыбжь шышьақәгылаз ахҭыс хадақәа рыхҳәаа ркьаҿны, афеида алхны азакәангьы еиламгакәа, амшын ахь ауааԥсыра рнеира ԥыркыр ҟалома, иахьаҳҭаху аҟәараҿы ҳаԥсы ҳазшьома аԥара хымшәаакәа, уи атәы ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. БРИКС, ҩымчыбжь ахадара зуа атема, жәларбжьаратәи ахәмаррақәа хыркәшахеит, урҭ иҳарҭази иалаҳгои ртәы аексперт Баграт Хәытаба игәаанагара. Абарҭи егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы. Ахьтәы медал, араӡны медал, аџьаз медалқәа хәбеи. Аԥсны БРИКС ахәмаррақәа рҿы 13-тәи ацәаҳәа ааннакылеит. Атуриндустриа ахаҭарнакцәа ргәы змырҭынчуаз азҵаарақәа ирылацәажәеит аминистрцәа реилазаараҿы, амчыбжь жәабжьла ибеиан. Иалаҳкааз ааркьаҿны еиҭашәгәалаҳаршәоит. Рашәарамза 12 рзы ихацыркыз жәларбжьаратәи ахәмаррақәа хыркәшоуп. Ахьтәы медал, араӡны медал, аџьаз медалқәа хәбеи. Аԥсны БРИКС ахәмаррақәа рҿы 13-тәи ацәаҳәа ааннакылеит. Асамбо, адзиудо, атлетика, аласаԥқьаҭымпыл зхы иақәиҭу аиқәԥара, амаҟақәа рыла аиқәԥара, абокс, ашахматқәа, акарате, ушу, иара убас ҳара ҳзы иҿыцу аспорт хкқәа, фиџьитал ашьапылампыли амҵәышәампыли уҳәа рыла рхы ԥыршәон 63-ҩык аԥсуа спортсменцәа. Ҳкоманда ахьтәы медал азааигеит абоксиор Герман Арџьениа. Иара дықәгылон зыкапан 60 кьыла иҟоу рыбжьара. Афинал аҟны Герман Узбекистантәи аспортсмен дииааит. Аԥсны аҳәынҭқарратә спорт еилак аиҳабы Ҭарашь Ҳагбеи Урыстәыла аспорт аминистр Михаил Дегтиарёви еиԥылеит Казан. Дегтиарёв аԥсуа жәлари аспорт уаажәлари атәыла ахада ишрыдиныҳәало азгәеиҭеит раԥхьатәи ахьтәы медал аиуреи иааизакны БРИКС ахәмаррақәа рҟны рықәҿиареи. Ҳагба иакәзар, ари аҩыза аицлабрақәа рылыҟәҳәара алшара ахьҳауаз азы иҭабуп ахиҳәааит. Аԥсны аминистрцәа реилазаара агәы иҭаӡам атуристтә усхк азы азакәанԥҵара аиҭакрақәа ралагалара азҵаара ашьҭыхра. Абри атәы реиҳәеит аԥыза-министр Александр Анқәаб, аекономика аминистр, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы, ашәарҭадаратә маҵзура рнапхгаҩцәа алархәны имҩаԥигаз аилатәараҿы рашәарамза 21 рзы. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит ареспублика атуриндустриа ахаҭарнакцәа ргәы змырҭынчуаз азҵаарақәа. Ахәҭакахьала Аԥсны аккредитациа змам агидцәеи аекскурсиа мҩаԥгаҩцәеи изакәанымкәа русура иадҳәаланы. Аҳазалхратәи аҳәаахьчаратәи маҵзурақәа рнапхгаҩцәа изларҳәаз ала, агәаҭара аушьҭырҭатә ҭыԥ Ԥсоу аҟны автомашьынақәа рныҟәара зыруадаҩуа Аԥсны ашәҟәы иҭагало амашьынақәа ракәӡам, уи зыруадаҩуа аԥхын атранспорт ахыԥхьаӡара иахьазҳауа ауп. Ааигәа Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрра ахаҭарнакцәа рацәажәараан иазгәаҭан атуризм аусхк аҟны аусура арманшәаларазы Аԥсни Урыстәылеи рхаҭарнакцәа аконсультациақәа рымҩаԥгара ишацырҵо. Анқәаб аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Кристина Озган ари азҵаара аҳәаақәҵара лнапы ианиҵеит. Азакәанԥҵара инақәыршәан, Аԥсны аҵакыраҿы аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа азыҟазар ауеит атуризм аминистрраҿы аттестациа иахысыз аҳәынҭқарра атәылауаа заҵәык. Рашәарамза 20 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәазаҿы аусуратә еилацәажәара мҩаԥысит. Уи иалахәын ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Ҭемыр Ахиба, иара убасгьы еиуеиԥшым аусбарҭақәеи амаҵзурақәеи аҳаирбаӷәазеи рхаҭарнакцәа. Аиԥылараҟны тема хадас иқәгылан аҳаирбаӷәаза комплексла арҽеира, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа, ареспублика атранспорттә инфраструктура аҿиаразы аҵак ду змоу ари апроект аганқәа зегьы ирзааҭгылеит. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба напхгара ззиуа апарламент аделегациа алахәын СНГ жәларбжьаратәи апарламент форум «Пушкинские чтения» ари амчыбжь азы. Афорум аусура иалагаанӡа аделегациа иалаз ашәҭқәа шьҭарҵеит Кремльтәи аҭӡаҿы иҟоу идырым асолдаҭ иҳаҭгәын амҵан. Анаҩс имҩаԥысит афорум аилатәара, уи иааиртит Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Жуков. Афорум аилатәараҿы дықәгылеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Рашәарамза 20 рзы Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Михаил Галузин Кавказ нҭыҵ аҭынчреи ашәарҭадареи рышьақәыргыларазы жәларбжьаратәи Женеватәи аилацәажәарақәа рҿы Аԥснытәи Ахыҵ Уаԥстәылатәи аделегациақәа рнапхгаҩцәа дырԥылеит. Аиԥылара иалахәыз рашәарамза 25-26 рзы зымҩаԥгара азԥхьагәаҭоу адискуссиақәа изаамҭанытәиу араунд аҽазыҟаҵара иалацәажәеит. Убри аан иарбоу аиҿцәажәаратә формат аусура ихадоу ахырхарҭақәа ҷыдала ахшыҩзышьҭра аҭан. Инаҵшьны иазгәаҭан Аԥсни Ахыҵ Уаԥстәылеи ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рышьақәыргыларазы акырӡа зҵазкуа ахықәкы анагӡараҿы рызнеишьақәа ракзаара. Амшын аҿы унеины аҟәараҿы уԥсы узымшьо. Аҽыкәабарҭатә ҭыԥқәа рахь ауааԥсыра рнеира ԥыркыр ҟалом азакәанԥҵара инақәыршәаны. Аускылаҩцәа ақьырала ирго аҟәара аҵакыра нападкыланы аус руеит, еилдыргоит, идрыцқьоит, еиуеиԥшым аԥсшьагазы ахархәагақәа рыдыргалоит, аха урҭ зхы иазмырхәо рынамышьҭразы азин рымам. Убри аан иазгәаҭатәуп уи апроблема даҽа ганкгьы шамоу. Аԥарагьы рҳаны, азакәангьы ақәныҟәара ахьынӡалыршо атәы ҭылҵаауан сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Аԥшаҳәа аҽыкәабарҭатә ҭыԥқәа аҭаара лассы-лассы ицәырҵуа зҵаароуп Аԥсны. Азакәан инақәыршәаны ари аҭыԥ зегьы ирзеиԥшуп. Ԥынгылада инеиуазароуп изҭаху зегьы. Аха арҭ аԥҟарақәа анаплакцәа ринтересқәа ианрықәымшәо ыҟоуп. Аԥшаҳәа хәҭак дара қьырала ирымазаргьы азин рымаӡам ауаа уахь рнамышьҭра. Ҳтәылаҿы акурорттә аамҭа аилашыкьымҭа ҳҭагылоуп уҳәар алшоит. Амшын Еиқәа рахь хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа дзыԥхьало акәны иҟоуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсныҟа аԥсшьара ҳәа иаауа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Ишԥеиҿкаау иахьа Аҟәа ақалақь иаҵанакуа амшын аԥшаҳәа аҽыкәабарҭатә ҭыԥқәа? Дарбанзаалак зыԥсы зшьо асас, мамзаргьы аҭыԥантәи анхаҩы имоуп алшара иахьиҭаху аҭыԥ аҿы аҽыкәабара. Убри аан иҟазароуп зыԥсы зшьо ауаҩы изы ихәарҭоу амаҭәарқәагьы. Урҭ рхархәара зҭаху илшоит қьырала игарц. Аҽыкәабарҭатә ҭыԥқәа рҿы аус зуа анаплакыҩцәа ракәзар, иҟоуп изықәныҟәаша ихымԥадатәиу аԥҟарақәа. Все пляжи — это категория земель общего пользования. Предоставление в аренду таких территорий производится только по решению Кабинета министров. Да, то есть если предприниматель обращается, чтобы взять в аренду эту территорию, эти документы направляются в Кабинет министров, и только по согласованию с ним можно предоставить в аренду земли общего пользования. Но такого у нас на практике не происходит, потому что стараемся исключать эти действия. Администрация города даёт разрешение на оказание пляжных услуг, то есть это на аренду лежаков, на аренду какого-то оборудования и на выносную торговлю прохладительными напитками на этой территории. Анаплакҩы амшын аҽыкәабарҭатә ҭыԥ аҿы аусура хациркырц азы раԥхьаӡа арзаҳал шьҭеиҵоит Аҟәа ақалақь ахадараҿы. Анаҩс уи знапы иану аспециалист дцаны аҭыԥ дахәаԥшуеит. Анаплакҩы инаигӡаша адҵа зну ашәҟәы ирҭоит. Уаҟа иҳәоуп аусура иалагаанӡа ирыҵанакуа амшын агәы арыцқьара, аҭыԥ аҿы асанитартә нормақәа рықәныҟәара, ашәарҭадаратә хылаԥшра анагӡара. Оборудование, которое они там предоставляют в аренду, в пользование, они покупают за свой собственный счёт и благоустраивают этот пляж за свой собственный счёт. Обычно такие распоряжения выдаются на год или 3 года, в зависимости от того, как предприниматель добросовестно относится к своим обязанностям. В распоряжении, вот передо мной лежит проект распоряжения такого, да, что в случае невыполнения тех условий, которые обязывает администрация их выполнить, администрация вправе отменить это распоряжение и лишить предпринимателя этой предпринимательской деятельности. А так предпринимателям мы пишем в письмах, информируем их о том, что они обязаны осуществлять доступ всем желающим на территорию этого пляжа. Зны-зынла иҟалалоит аҟәара аҭыԥ аҟны аус зуа дара рыԥҟарақәа шьақәдыргыларц ианалаго, аха уи азакәан еиланагоит. Абри адгьыл ҵауларатә азакәан уахәаԥшыр, закон о недрах урысшәала иуҳәозар, убра иануп, нас, абарҭ апляжқәа ҳәа изырҳәо аҟәарақәа, ааи, уи нас зегьы изеицыртәу, доусы даԥсуоума, ҽа милаҭк акәзаргьы, ҽа ҳәынҭқаррак атәылауаҩра имазаргьы, азин имоуп ԥара-шәарада убра нас иԥсы ишьарц. Аха уи иаҳхашҭыр ҟалаӡом, уи ԥара-шәарада иԥсы ишьоит, аха иҟоуп егьи, нас, амыругақәа, убарҭқәа игозар, абри аҟәара ахархәара азин змоу ауаа рҿы, ма юридическа фирмақәа рҿы, убарҭқәа рҿы нас ишәар ҟалоит. Аха иара ихатә маҭәарқәа иманы днеиуазар, аԥара ишәар иаҭахӡам. Амшын аԥшаҳәа аандала ахкаара ҟалаӡом, иара убасгьы амшын уахьҭало иазааигәаӡаны ауаҩы иԥырхагахо аҽыкәабарҭатә маругақәагьы рыргылара азин ыҟаӡам. Адепутат иажәақәа рыла, азакәан иҵегьы арӷәӷәара аҭахуп. Иқәзырӷәӷәаша азакәанқәа ҳҭахуп, иара нас аҟәара иазкны азакәангьы ҳҭахуп, убра зегьы иаҳа ианҵаны, иахьазыҳәан, иахьа изыҟоу ала, ақалақьтә еизарақәа ирыдыркыло положение ҳәа иахьӡуп урысшәала, убри адагьы иҵегь азакәан ҳамазар, Аԥсны иахьаҭыԥзаалакгьы иара закәанла азнеишьа аҭахуп ҳәа зегьы ирдырны рхы мҩаԥырго. Убла дмыргәырӷьар залшом ацқьареи аԥсшьаразы аҭагылазаашьа бзиа иахьаԥҵоу аҽыкәабарҭатә ҭыԥқәа. Ус иахьыҟоу еиҳагьы иаднаԥхьалоит ауаа. Анаплакҩы аус ахьиуа аҭыԥ ахылаԥшра аиҭоит, ирыцқьоит, аџьабаа адибалоит. Иара ахашәала иоурц азоуп изхациркыз ибизнес. Араҟа ицәырҵуеит даҽа ганкгьы. Имаӡаӡам арҭ аҭыԥқәа рахь инеиуа ауааԥсырагьы ииашамкәа рхы анымҩаԥырго шыҟоугьы. Уи иахылҿиаауеит азеилибамкаара. Ҳара ҳарҭааит Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу аҽыкәабарҭатә ҭыԥқәа, ҳрыҿцәажәеит аусзуҩцәа. Когда есть что-то интересное, красивое, всегда хочется делиться. То есть, как мы видим, это такой рукотворный оазис, который был нами создан. Конечно, когда приходят к нам, по поводу вашего вопроса, любые гости, мы всех рады видеть. Для этого всё это и делалось. Здесь понтоны, которые вы видите, абсолютная безопасность для детей. Лежаки, зонты всякие, ресторан, который работает, любой, который может прийти, отдохнуть и быть в этом комфорте. Любой абсолютно. То есть вот вы приходите, заходите на пляж, садитесь, где вам удобно, к бережку, допустим, обычно ближе к берегу все хотят ходить. Садятся, никто их не выгоняет, безусловно. Но просто здесь такая атмосфера, ну, вот мне, например, не захотелось бы на камушках сидеть. Зегьы еицырдыруа Синоп амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу Мокко аҟны ауаа рацәан, еиҳараӡакгьы аԥсшьаҩцәа ракәын. Валериа Џьынџьал-ԥҳа Аҟәа дынхоит, ашкол аҿы аҵара лҵоит. Аԥхын лҩызцәеи лареи еицны амшын ахь иныҟәоит, аамҭа бзианы ирхыргоит. Лара лажәақәа рыла, араҟа дара ԥынгыла ҳәа акгьы рмоуӡац. Нет, нас никогда не обязывают, то есть мы приходим свободно, и у нас есть выбор: брать, не брать лежаки, покупать или не покупать еду и так далее. Поэтому нет, мы чувствуем себя комфортно тут. Обычно вот мы с подругами ходим сюда, купаемся, берём катамараны, катаемся и так далее. Џьоукы амшын аԥшаҳәаҿы рыԥсы ршьоит, даҽа џьоукы араҟа ирыԥшаауеит русура. Алим Џьабуа иакәзар, аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа раамҭазы араҟа аус иуеит, аҽыкәабаразы амаҭәарқәа қьырала иахьрырҭо. А у нас один лежак стоит 250 рублей. Тут у нас есть ещё пальмы, зонтики с пальмами по 1000 рублей, с зонтиками по 800 рублей. Если человек не хочет, они сами подходят или вы их обязываете как? Если человек не хочет, это его выбор, а так как хочет, может куда хочет присесть или прилечь. Анаҩс ҳара ҳаҭааит Марнера ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ. Араҟа зыԥсы зшьарц зҭаху изы иаԥҵоуп аҭагылазаашьақәа зегьы, еиҳараӡакгьы аҿар рзы. Иҟоуп акрыфарҭа, аӡы хьшәашәақәа, еиуеиԥшым аӡы хаақәеи ахьырҭиуа. Ахәыҷқәа рзы иаартуп ахәмаррҭа ҭыԥ ҿыц. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла, арахь ааира азин рымоуп изҭаху зегьы. Амала уахынла аҽыкәабара азин ыҟаӡам. Асааҭ 8-10 рыбжазы амшын аӡәгьы дҭалаӡом. У нас территория открыта, она в свободном доступе для каждого гостя, который хочет посетить. Каждый может занять своё место. То есть кто хочет на лежаках, кто хочет просто на полотенечке. Постарались обустроить территорию так, чтобы было комфортно каждому гостю на нашей территории. А так вот вы не обязываете людей, которые... Ни в коем случае. Это неправильно, и мы на это не имеем права. Это общее достояние каждого пришедшего сюда гостя. Пляжная зона, она как бы для всех. Каждый может искупаться и посетить нашу территорию. Она полностью открыта, просто стараемся облагородить территорию так, чтобы было красиво, чисто, уютно и вот так, как нужно. Ажәакала, ауаҩы иахьизыманшәалоу аԥшаҳәахьы аӡҭалара дцоит. Урҭ аҭыԥқәа зегьы еиуеиԥшым. Дызусҭазаалакгьы амшын аԥшаҳәа иара ихатәаны иҟаӡам. Амшыни аҽыкәабарҭатә ҭыԥи еснагь иаартызароуп ҳтәыла иқәынхо ауааԥсыреи иаауа асасцәеи рзы. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Рамо Камкиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. БРИКС, ҩымчыбжьа хадара зуа атема, жәларбжьаратәи ахәмаррақәа хыркәшахеит. Урҭ аполитикатә аренаҿы ҳӡыргара иацхраауа инструментны ирыԥхьаӡоит аекспертцәа. Арҭ аицлабрақәа аспорт мацара акәӡам иззырхо, аполитикатәцәа рхамзаргьы, ҳара иҳарҭаз рацәоуп, иалаҳго ыҟоуп ҳәа азгәеиҭеит ааигәа мрагыларатәи атәылақәа аус рыцуразы Аԥсны ахаҭарнак, жәларбжьаратәи аспорт азҟаза Баграт Хәытаба. Ҳахәаԥшып. Ишдыру еиԥш, аспорт еиднакылоит ауаа, амилаҭқәа, ажәларқәа, аҳәынҭқаррақәа. Аспорт иалшо рацәоуп, аспорти акультуреи атәы ҳҳәозар. Уажәы ҳара ҳҳәынҭқарра БРИКС иахьалахәу ҳара ҳзыҳәан аҵак ду амоуп. Убри аҵакы ҳалацәажәап аполитика аганахьала ҳахәаԥшуазар ҳҳәынҭқарра аӡыргараҿы. Аполитикеи аспорти џьоукы-џьоукы еимадаӡам рҳәоит, аха уазхәыцыр, аполитикеи аспорти иахьатәи аамҭа азыҳәангьы хырхарҭа цыԥхьаӡала зегьы аполитика иадҳәалоуп. Ҳара ҳзыҳәан ари раԥхьаӡатәи адунеи жәларбжьаратәи БРИКС 2024 шықәса рхы ахьаладырхәоз, ҳаԥсуа бираҟ аԥхьа иргыланы ҳаспортсменцәа даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп. Избан акәзар, ари аполитика аҳасабала уазааҭгылозар, ҳәынҭқар, адунеи жәларбжьаратәи аҳәынҭқаррақәа рҿынтәи ахьыԥшымраҵас иҳауеит ҳәагьы зуҳәаргьы ҟалоит. Ишыжәдыруа еиԥш, 24, 27 ҳәынҭқарра ахыԥхьаӡалан, БРИКС 2024-тәи ашықәс ақәгылара азыҳәаны, иахьа ишыжәдыруа еиԥш, ақәгылара иахьа азин змоу 90 ҳәынҭқарра инреиҳаны иҟоуп, уагьы иҟоуп ҳгәылацәагьы, Қырҭтәылантәи ахаҭарнакцәа. Абырҭқәа егьырҭқәа инрымаданы ҳара аартрагьы аԥхьагылаҩ ҳара ҳакәын иҟаз, аполитика аганахьала даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп. Егьырҭ ҳрыҵамхо, ҳрывагыланы ҳнеиуа, ҳхы ҳарԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳарҭама абарҭ ақәмаррақәа? Хымԥада аҭагылазаашьа ҳарҭеит, избан акәзар, раԥхьаӡатәи ари, ҭоурыхла иуҳәозаргьы, раԥхьаӡатәи ҳақәгылароуп ҳара ҳбираҟ кны. Уи аамышьҭахь, ишыжәдыруа еиԥш, егьи ашықәс азыҳәаны Бразилиа аҳәынҭқарраҿы имҩаԥгахоит, БРИКС 2025 шықәса азыҳәаны. Сара сгәы иаанагоит, уагьы ақәгылара аҭагылазаашьагьы азингьы ҳамоуп, избан акәзар, ари имҩаԥыргоз ҳара ҳхы алаҳархәоит. Бразилиа аҳәынҭқарраҿы ҳаспортсменцәа убрагьы иқәгылоит, сгәы иаанагоит, иҵегьы ибзианы рхы аадырԥшуеит ҳәа. Ҳара даара агәахәара ҳнаҭоит иахьа ҳаспортсменцәа иаадырԥшуа алҵшәақәа, аха иҵегьы еиӷьхар алшозма убарҭ шәара шәгәаанагарала, насгьы иаҳа ҳабахьысҳау, ҳабаӷәӷәоу? Алмаз захьӡу абриллиант алырхаанӡа ӷәӷәала арыцқьара ҟарҵароуп, ӷәӷәала лабораториа захьӡу иахыганы, нас абри абриллиант алырхратәы ӷәӷәала абри арыцқьарақәа мҩақәа ирхысуеит. Аспортсмен ианакәызаалакгьы аҽазыҟаҵароума, егьи аҟәрышь аганахьалоума, егьи авитамин захьӡу, рытренерцәагьы зегьы инрыдкыланы ацхыраара авагылара аҭахуп. Зегьы ирдыруоуп, зегьы ижәдыруоуп, уи крызҵазкуа ауп, насгьы имаҷымкәа аԥарагьы агоит. Уи инамаданы, иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа ҳхы иархәаны, иахьатәи аамҭа азыҳәаны ҳаспортсменцәа рықәгылара, насгьы ҳара ҳбираҟ кны иахьықәгылоз, уигьы дара рзыҳәан игәадуран, насгьы алҵшәа иахьатәи аамҭа азыҳәаны ироуаз, рхы иархәаны иахьынӡарылшоз иқәгылеит. Хымԥада, иҵегьы ибзианы иқәгыларгьы ҟалон, аха иҵегьы ҳаԥхьаҟа ибзианы иқәгыларатәы акомандақәа ирӷәӷәатәуп, адунеи жәларбжьаратәи ақәгыларақәа рҿы имаҷымкәа ақәгылара аҭахуп. Ара Аԥсны аҩнуҵаҟа наҟантәи акоманда ҳасабла иааганы аҽазыҟаҵара аусмҩаԥгатәқәа ҟаҵатәуп. Нас уи анҭыҵгьы совместные тренировки захьӡу имҩаԥгатәуп. Избан акәзар, аспортсменцәа аопыт ҳасабла ироуроуп. Уахьгьы имцакәа, арахьгьы имцакәа, шәца, ишәылшо ҟашәҵа ҳәа ишьҭны, уигьы уадаҩуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан абарҭқәа егьырҭқәа ҳанрыхәаԥшны, иҵегьы ҳаԥхьаҟа аԥхьахә бзиақәа ҳгаратәы, ҳаспортсменцәа иргаратәы, ахьтәы медалқәа ааргара азыҳәаны ҳАԥсназы иҵегьы ишаҭаху амҩа иқәҵатәуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәаны ауадаҩрақәа маҷӡам. Ицәгьоуп, хырхарҭа цыԥхьаӡала аԥара аҭахуп, егьи асистема ҳасабла азнеишьагьы аҭахуп. Абарҭқәа егьырҭқәа зегьы неилаҵаны ианыҟаҳҵалакгьы, нас алҵшәагьы иоуеит. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, аспорт иадҳәалан, аҿар политика иадҳәалан зегьы рҿы. Ҳаспортсменцәа иахьазыҳәан иргаз аԥхьахәқәа, сара сгәы иаанагоит, ари рхы зцоит, опыт ҳасабла иҟаз зегь ирбеит. Нас ҳаԥхьаҟа иҵегьы даҽакала иазхәыцны, даҽакала рҽазыҟарҵаратәы аҭагылазаашьа роуит. Уаҵәтәи аҭагылазаашьа ҟалар, БРИКС ада иҵегь ҳақәгылара азин ахьҳауа, уи аҩыза аҭагылазаашьа ҟаларгьы ҟалоит, избан акәзар, ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра аԥхьаҟа шьаҿақәа ҳарҿуп, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ҳхьыԥшымра хазҵазгьы, уахьгьы еиуеиԥшым адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа мҩаԥыргоит, уахьгьы ҳхы алаҳархәыр ҟалоит, избан уахь ҳзымцои? Уахьгьы ҳцароуп, дара арахь иаалароуп. Ҿырԥшыгас ҳара аԥхьа иҳаргылаша иахьа ҳаспорт, ҳкультура, абри ахьыԥшымра аазгаратәы излаанаго ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳара ҳҳәынҭқарра иҭҵааны ҳаддырбаратәы, ҳардырратәы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа иахьатәи аамҭазыҳәаны ҳхьыԥшымра хазымҵаз, абарҭ рылоуп ашьаҿақәа шыҟаҳҵаша. Убри аҟнытә иахьа аспорт алша иамоу аполитикатә аренаҿы хырҩа ауҭар ҟалом ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, ишышәҳәаз еиԥш, аспорт иалшо рацәоуп, ҳҳәынҭқарра аӡыргараҿы ҳарбо, ҳраҳауа, ҳаспортсменцәагьы рхы ԥыршәо, еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы. Убра иқәгылаз аҳәынҭқаррақәа зегьы рҳәынҭқаррақәа рҿы имҩаԥыргаратәы адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа хырхарҭа цыԥхьаӡала ирылшоит. Ҳара ҳзыҳәаны убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳара иаҳзаԥымҵаргьы, ҳара ҳаҩнуҵаҟа адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа мҩаԥаагаратәы аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Сара иааҭганы исҳәоит. Имаҷӡам аҳәынҭқаррақәа ҳхьыԥшымра харымҵазаргьы, аспорт аӡбахә ала Аԥсны иааны аицлабрақәа рҿы рхы алазырхәыр рызҭаху рацәоуп. 30, 40 ҳәынҭқарра ыҟоуп. Дызусҭазаалак сара уи ус акәым ҳәа сеиҳәаргьы, сара сақәшаҳаҭӡам, избан акәзар, уи аусмҩаԥгатәқәа снапы рнын, иахьатәи аамҭазыҳәангьы убригьы снапы ануп сызҿу, хырхарҭа цыԥхьаӡала аспортгьы акультура аԥхьа исыргылоит есқьынагь сахьнеиуазаалак. Аха иҳалшома ҳара урҭ рҩызцәа аицлабрақәа рымҩаԥгара Аԥсны аҩныҵҟа? Мап, иҳалшаӡом, избан акәзар, дворец спорта захьӡу ҳамазароуп. 3000 инаркны 5000-ҩык ауаа зко абри аҩыза адворец хырхарҭа цыԥхьаӡала иахьымҩаԥааго аҭагылазаашьа ԥҵаны иҳамазароуп. Нас уоуп ҳаҷкәынцәа, ҳаспортсменцәа хырхарҭа цыԥхьаӡала аопыт захьӡугьы ахьроуо, егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы ара иааны аицлабрақәа мҩаԥаагаратәы, аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥаагаратәы, нас ауп иҵегьы аԥхьаҟа ашьаҿақәа аныҟарҵо, ҳаспорт иалахәу аҿар роума, егьырҭ роума зегьы. Дара аспортсменцәа ҳамоума аицлабрақәа рҿы зхы ԥызшәаша? Иҳамоуп урҭ аспортсменцәа зхы ԥызшәаша. Иааҭганы иуҳәозар, иахьатәи аамҭазыҳәаны акоманда ҳасабала иҳамоуп аҷкәынцәа, акоманда ҳасабала иахьықәҳаргылаша. Аха, еиҭах исҳәоит, иҵегьы иҭҵааны, инақәырӷәӷәаны авагылара ацхыраара аҭатәуп. Етап захьӡу, етап аамҭала ашьаҿақәа иҟарҵаз, иахьынӡанеиз уа иаангылеит. Аԥхьаҟа иҵегь ибзианы ицара азыҳәаны, даҽа ҭагылазаашьак аԥҵатәуп, даҽа цхыраарак аҭахуп, даҽакала авагылара аҭахуп. Ажәакала, ҳҳәынҭқарра ахыдҵақәа ирхадараны иҟазароуп аспорт арҿиара аҳәынҭқарраҿы. Даҽа хырхарҭак жәдыруама шәара, акультуреи аспорти акәымкәа, ҳара ҳӡыргара ҟазҵо егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы? Сара уи ауп издыруа. БРИКС ҳаиҭазыхынҳәып, иалаҳгеи БРИКС, иаҳнаҭеи? БРИКС аԥхьаӡа инаргыланы иаҳнаҭаз аполитикатә ҭагылазаашьа Урыстәыла иахьа имҩаԥнаго, ҳара ҳшацныҟәо, ҳара ҳшавагылоу, уи акы. Иҩбахаз, ҳара Аԥсны аспорт азыҳәаны агәадура ду шьҭызхуа, ҳаспортсменцәа рзыҳәаны, ҳатренерцәа рзыҳәаны, азыҟаҵаҩцәа роума, егьи афедерациа зырҳәо, нас, аспорт хырхарҭақәа ахаҭарнакцәа иҟоу иҵегьы аҭагылазаашьа ԥырҵаратәы, ҳаԥхьаҟа ашьаҿақәа ҟарҵаратәы аспорт иадҳәаланы. Уи адагьы, ҳаԥхьаҟа иҵегьы агәыблыра роуратәы, абзиабара роуратәы, ҳАԥсны ахьынӡанаӡааӡо аспорти абаҩрҵәыреи рҽалазырхәыр зҭаху ҳҿар, ҳхәыҷқәа иуа, избан акәзар, уи уаҵәтәи ҳԥеиԥш ауп. Ахәыҷқәа рааӡара, абарҭ ахырхарҭақәа зегьы иахьа имҩаԥнагаз БРИКС ҳбираҟ кны, зегьы еицырдыруа, иахҭарԥа ихаҵаны, икәымжәы икаби шырҳәаз еиԥш еишәҵаны, ҳбираҟ џарџаруа ҳаԥхьа дгыланы ауаҩԥсы ицәырҵыз Ахра Сократ-иԥа Цәеиба, ашьапылампыласҩы, Совет Соиуз аахаан уи инаркны иахьатәи аамҭа азыҳәан дыззымдыруа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Ари даараӡа аҵак ду змоу ауп. Убри инамаданы ҳара иахьатәи аамҭа азыҳәан абри имҩаԥыргаз БРИКС 2014 шықәса аԥхьаӡа инаргыланы аполитика иадҳәалоуп ҳара ҳақәгылара, иаҩбахаз ҳара ҳаспортсменцәа иҵегь раԥхьаҟа аԥхьахә бзиақәа ргаратәы, раԥхьаҟа аҽазыҟаҵара аҭагылазаашьа роуеит. Ахԥатәи ҳара ҳаҩнуҵҟа Аԥсны аҿар, ҳхәыҷқәа иҟоу аспорти абаҩрҵәыреи рҽырзыршәаратәы. Абри ала ҳаиҿцәажәара ҳаркәшап, иҭабуп аамҭа ԥшаны шәахьаҳзааиз. Ҭабуп даараӡа. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Ҳара ҳаиқәшәоит еснагь еиԥш амҽышазы. Абзиараз.